السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. سميتي عثمان، ماركتور فوتوغرافر وفيلم ميكر. الناس اللي متبعيني في انستغرام عارفين بلي الاسبوع اللي فات شاركت في واحد لا كونفيرونس اللي كانت اورغانيزي بار بتي كاركوم، واللي جمعوا فيها بزاف تاع لي ماركتور باش يدويو على ديفيرون سوجي على الماركتينغ ديجيتال. من المواضيع اللي دوينا عليهم كان التوضيح تاع الماركتينغ ديجيتال، البراندين ولا كرياسيون دو كونتوني، يعني كيفاش تصاوب محتوى للشركه تاعك ولا البيزنس ديالك. في هذا الفيديو غادي نشوفوا غير بعض المقاطع المهمين. الا بغيتو تشوفوا لا كونفيرونس كامله من المعلومات اللي عندي نورمالمون بتي كاركوم غادي يخرجوها بروشينمون. هاد لا كونفيرونس كانت بالفرنسي، ولكن غنرجع مره ندير شي توضيحات على بعض المواضيع. قبل ما نبداو الانستغرام تاع المنظمين تاع هاد لا كونفيرونس وكلشي لي بارتيسيبون كاينين في الديسكريبسيون. ودابا اجي نشوفوا ديجيتال ماركتينغ، ديجيتال براندين وكونتنت كرييشن. Le marketing digital est tout simplement un ensemble d'outils et de techniques qui permettent une entreprise à atteindre ses objectifs. Le marketing digital, c'est du marketing classique sur le digital, c'est-à-dire toutes les techniques de marketing, mais calquées en fait sur les outils que nous offre aujourd'hui le digital et les outils, les canaux web. Tous les outils qu'on mettait en place avant pour mettre en avant un produit, pour mettre en avant une marque, pour faire en sorte que les gens reconnaissent une marque ou un produit, ont été appliqués au digital. Donc c'est plutôt un changement d'outils et de canaux que de méthode, mais au final c'est le même objectif qui est de mettre en avant la marque et de faire en sorte que les consommateurs puissent connaître un produit, puissent savoir qu'ils ont besoin de tel produit ou tel produit. Et donc c'est le marketing classique adapté au digital, plutôt quelque chose qui vient d'être créé de bout en bout. Principalement, c'est le fait d'avoir un retour sur investissement. Le retour sur investissement actuellement, si on se base juste sur le marketing traditionnel, c'est qu'on se base principalement sur la masse, en se disant que je vais investir de l'argent pour toucher tel nombre de personnes qui m'a été donné par l'institution qui régit les audiences, par exemple. Cette audience n'est pas totalement correcte et n'est pas basée sur quelque chose de précis. Alors que le digital, on est sûr de toucher la cible qu'on a sélectionnée. Donc, on va dire le bénéfice par dirham investi est plus intéressant que d'investir dans le marketing traditionnel qui lui jette l'information dans le monde et attend à ce que les gens reviennent vers lui sans pour autant savoir exactement où ça va et qui n'a pas été totalement impacté par cette campagne qu'on a mis en place. بحال اللي دوينا عليه في الفيديو على الاشاره في رمضان، لي لوفي دو كومونيكاسيون كلاسيك بحال التلفازه والراديو تعطيونا اون سول سورس دانفورماسيون اللي كتعبرها سيوميد. هاد الاودينس كتعبر على عدد صغير تاع لي فويي وبازي على هذاك ليشونتيون تيقدروا العدد جلوبال تاع الناس اللي تفرجوا في واحد البرنامج. وهي باش فاش واحد الشركه كتبغي دير الاشهار تيقول لها بلي الا درتي الاشهار تاعك في هاد الوقيته غيشوفوا هاد العدد ديال الناس من لا سيبل ديالك. واخا هذاك العدد ما كيعطي حتى شي غارونتي ان هذوك الناس اللي بغيتي تدوي معاهم كانوا قدام التلفازه داك النهار، ولكن مقارنه مع الديجيتال السيبلاج تاعك يقدر يكون بريسي اكثر وكتعرف بالضبط شحال من واحد ايتي توشي باغ هذيك لا كومباني اللي درتي. هذاك الشيء علاش فاش كنقارنوا ماركتينغ العادي وماركتينغ ديجيتال تعتبروا ان لا رونطابيليتي تاع داك الانفستيسمون اللي كديروا في اشهار في ديجيتال كبر من هذيك اللي كديرها في التلفازه. حيت فاش في الاشهار تراديسيونيل كتحط الاشهار لبزاف تاع الناس وشويه منهم هما لا سيبل تاعك، في الديجيتال كلشي الناس اللي كيشوفوا داك الاشهار في لا سيبل تاعك. Déjà de base, il y a un point qui est très important que beaucoup de gens oublient, c'est connaître sa cible. On a souvent tendance, quand on lance une marque ou un produit, on se dit je veux toucher tout le monde. Tout le monde n'est pas une cible. Les gens me disent juste ouais, moi mon produit il est destiné à tout le monde, du coup je veux parler à tout le monde. Mais parler à tout le monde, c'est parler à personne. Donc principalement la première chose c'est de se dire voici ma cible, je la connais de A à Z, je sais quel est son âge, quelles sont ses habitudes, quels sont ses centres d'intérêt. Et sur cette base là, c'est là où on va construire toute cette stratégie là, parce que sur cette base là on va savoir sur quel réseau social on va se mettre, sur quel canal on va se mettre. Ça sert à rien d'être sur Facebook, Instagram, Snapchat, TikTok ou autre si on peut être juste sur un ou deux réseaux sociaux et avoir l'accès à 90% de notre audience. C'est moins de travail et plus d'efficacité. Alors, le buyer persona, quand on parle de persona, on parle du person type. Ça veut dire on va suivre le processus de ce persona afin de savoir les canaux visités, afin de savoir déjà leur comportement média pour mieux les convaincre et surtout pour être présent sur les réseaux sociaux sur lesquels ils sont connectés. Alors c'est pour ça qu'on doit choisir les canaux qui correspondent bien sûr à notre cible, à notre persona, et en même temps bien sûr les canaux sur lesquels il y a de l'historique, on a vu qu'il y a vraiment des résultats satisfaisants, etc. هنا البروفيسور اوداد دوات على واحد لا نوسيون اللي ما كناش دوينا عليها في لاشين من قبل، وهي الباير بيرسونا. حنا عارفين بلي لا سيبل ديالنا ما خاصهاش تكون بزاف تاع الناس، تيبلي كلشي الناس هي ما كتسيبلي حتى شي واحد. فاش كتبغي تدوي على لا سيبل ديالك كدوي على دي بيرسون، واحسن طريقه باش دير واحد لا استراتيجي دو كونتوني اللي غتخدم مع هذيك لا سيبل تاعك هي لومانيزاسيون، تردهم بنادم تاع بصح، اعطيهم سميه تصويره، ردهم شخص حقيقي. كاينين دي سيت بحال هوب سبوت اللي فيهم دي جينيراتور دو باير بيرسونا، غنخليكم اللين تاعو في الديسكريبسيون تا هو.
فيه كتجاوب على بزاف تاع الاسئله اللي كيمكنوك تعطي له بلوس دو ديتاي على لا سيبل تاعك. هكا هاد الباير بيرسونا غيولي اول شخص خاص تقنعو بالميساج تاعك. La différence entre le branding et le branding digital, c'est que le branding digital est beaucoup plus complexe que le branding normal. Le branding digital se base de 1 sur les couleurs, tout le messaging qu'on a à travers notre marque, donc toutes les choses pour lesquelles notre marque se bat, donc tous les challenges, mais aussi comment nous allons parler à notre audience. Dans le digital, on parle directement à nos prospects. Dans le digital, c'est des discussions qu'on met en place. Et donc, c'est très important d'avoir plus que juste un nom, un slogan et des messages à apporter, mais plutôt un objectif concret où on se dit on veut aider les gens à arriver quelque part. C'est ça qui va faire notre tone of voice, du coup la façon avec laquelle on parle aux gens. On peut parler des principales marques qui ont un tone of voice qui est très représentatif. On peut parler de Burger King en France, qui a un tone of voice qui est très humoristique, qui est toujours sarcastique à second degré, voire troisième degré. Au final, il n'y a plus vraiment de marque, mais c'est juste cet ami drôle qu'on a sur notre réseau social et qui accessoirement des fois nous parle de promotion qu'il a. Quand on dit branding, c'est pour moi l'identité de la marque. C'est comment cette marque elle se positionne. Donc comment elle est perçue par ses followers, comment elle est perçue par les consommateurs. البراندين باختصار هو اش كيرد الماركه تاعك ريكونيسابل. كيفاش غادي تشوف لون وغتفكر واحد الماركه، كيفاش غادي تشوف تكست وغتقول هاد الكتابه فكرتني في واحد الشركه، ولا غير كيفاش غتسمع واحد الصوت وغتفكر واحد البرودوي. هذا هو البراندين في الديجيتال ولا ماشي في الديجيتال، تيبقاو نفس لي باز. البراندين كيتسمى حتى براند بلاتفورم، يعني المواضيع اللي كندوي عليهم، المصطلحات اللي كنستعمل، الطريقه باش كندوي مع لي زابوني تاعي، ولا عاوتاني كلشي داكشي لي فيزوال اللي كنشوف، يعني اللوان، التصاور، لي زانيماسيون، ولا عاوتاني الاصوات اللي كنستعمل. Je pense qu'aujourd'hui, on a quand même pas mal de PME, voire TPE. Et du coup, on est généralement sur des groupes, sur des équipes de travail qui sont assez restreintes et on n'a généralement pas beaucoup de budget. Et du coup, sur le contenu, plusieurs personnes se disent que je vais voir mon concurrent et je vais faire la même chose que lui. Si on voit déjà que mon concurrent le fait, ça veut dire que quand je vais le faire, je vais juste être une pâle copie de ce concurrent et c'est pas ce qu'on veut. Principalement, quand je parle à des gens qui ont des petites équipes ou qui ont peu de budget, je leur dis principalement de se focaliser sur la compétence qu'ils gèrent le mieux. Si vous êtes une personne qui sait faire de la bonne rédaction, focalisez-vous sur du texte. Si vous êtes une personne qui a une aisance de parole, qui peut parler devant une caméra, qui peut venir et se mettre en scène, focalisez sur la vidéo. Mais ne vous dispersez pas sur plusieurs types de contenus quand vous n'avez pas les capacités de le faire, parce que c'est pas du tout un sprint, c'est un marathon. Et donc, il y a beaucoup de gens qui font l'erreur de commencer au début de leur business et de se dire, je vais chercher une agence qui va me faire du contenu pour 6 mois. Et après les 6 mois, ils n'ont plus de budget. Du coup, ils vont commencer à essayer de créer du contenu eux-mêmes. Et là, on voit juste tout le contenu qui chute. Généralement, je conseille à toute personne qui commence de se focaliser sur un seul canal de communication, du coup, vidéo, photo ou texte, celui où ils se sentent le mieux, celui où ils peuvent performer le mieux, ils peuvent donner le plus. من ديما تندوي لكم على الماركتينغ، ولكن كنركزوا على الشركات الكبار اللي عندهم بزاف تاع البودجي، وما كنعطيكمش بزاف تاع لي كونساي لي زونتربريز صغار ولا لي زوتو انتربرونور اللي تيكونوا بوحدهم وبعض المرات ما عندهمش بزاف تاع البودجي. النصيحه ديالي هي تفوكاليزا على حاجه وحده اللي كتقنها، بحال جلس في الكونفيرونس لا عندك دي كومبيتونس ريداكسيونيل، يعني الا كنتي كتعرف تكتب واحد الكونتوني اللي غيعجب الناس واللي مكتوب مزيان، هذاك غيكون هو الكانال دو كومونيكاسيون تاعك. الا كنتي كتعرف دير الفيديو وما عندكش مشكل دوي قدام الكاميرا، ركز ديك الساعه على الفيديو. هذا الكانال دو كومونيكاسيون كنشوفوه بزاف في المغرب، خاصه في هذوك لي ماغازان اللي كيجيبوا لي برودوي من تركيا اللي كيديروا واحد الكونتوني فيديو باش يبريزونطيو للناس لي برودوي جداد اللي وصلوهم. غير اهم حاجه دير فراسك انك خاص تعرف تصاوب هذاك الكونتوني لمده طويله. كيف ما كان الكونتوني اللي اختاريتي خاص تكون عندك واحد لا كونتينيتي، حيت جوجل ولا لي ريزو سوسيو كيبغيو الريتم. ما كاينلاش تبوستي 7 تاع الحاجات هذا الاسبوع الا كنتي الاسبوع الجاي ما غادي تبوستي والو. حاول تصاوب بلانين تاع لي بوست تاعك، حيت ممكن تكون برودكتيف بزاف هذا الاسبوع وتصاوب بزاف تاع الكونتوني، تخبيه لهذاك النهار اللي ما غيكونش عندك الوقت ولا ما غيكونش عندك الانسبيراسيون باش تصاوب كونتوني جديد. هكا غادي تبقى كونستون في لي بوست ديالك، وهذا الشيء هو اللي كيعجب لي زالغوريثم دو ريفيرونسمون. والنصيحه الثانيه تاعي الكرياسيون دو كونتوني، خاص يكون عندكم الستيل ديالكم، ما كاينلاش تنقلوا من لي كونكورون، حيت الا نقلتوا منهم غادي تكونوا غير هذوك اللي كيحاولوا يديروا بحالهم. ديما حاولوا تشوفوا لا سيبل ديالكم فين كاينه، اش كيعجبها ولا علاش كتقلب، وبوستوا لها واحد الكونتوني اللي كيشبه ليكم. هكا الناس غيوليو كيشوفوا غير شي ديتاي صغير، غادي يقولوا هذا الكونتوني تاع هاد الماركه ولا تاع هاد الشخص، وفي هذيك اللحظه فين غتبداو ديروا واحد الشونجمون كبير في ليماج ديجيتال تاع الشركه تاعكم. هادشي اللي كاين في هاد الفيديو. الا كان لونجسترمون تاع هاد لا كونفيرونس خرج في الوقيته اللي بوستيت هاد الفيديو، غادي تلقاو اللين تاعها في الديسكريبسيون. الا كانت باقي ما خرجات سيروا تابوناو لابتكاركم باش فاش تخرج تقدروا تشوفوها. ان توكا في الديسكريبسيون غادي تلقاو الانستغرام تاع كلشي لي بارتيسيبون وتا الانستغرام تاع لي زورغانيزاتور. الا عجبتكم هاد الفيديو ما تنساوش ديروا جيم وبارطاج. الا ما بغيتوش تزقلوا لا كونفيرونس الجاي اللي نكون فيها تبعوني في انستغرام، وما تنساوش تابوناو ولا ما كنتوش ابوني، وحنا نتلاقاو في الفيديو الجاي. بيس.